Buenos días amigos, ¿cómo están? Hoy vamos a arreglar una nevera que la dueña nos manifiesta que dejó de enfriar, dejó de congelar. Entonces vamos a checarla para ver si es que botó el refrigerante y conseguiré la fuga, y a ver si, ojalá que sea eso solamente, porque puede ser el compresor que perdió la fuerza de comprimir. Entonces vamos a ver. Ya aquí hemos lijado la parte que vamos a cortar con el cortatubo para, para no echar escarcha dentro del sistema ya, porque si lijamos después podemos echar lija dentro del sistema. Entonces lijamos primero y después cortamos. Bueno, entonces aquí estamos cortando con el cortatubo de esta manera. Le damos vuelta y apretamos aquí la tuerca para ir presionando. Le damos vuelta mucho más, volvemos. Este gas es inflamable, hay que tener mucha precaución al liberarlo, porque nos puede quemar o puede causar una explosión. Entonces ahí ya está cortado. Ya hemos soldado y el apéndice. Entonces ahora vamos a disponernos a meterle presión con aire comprimido para ver dónde está la fuga. Esperamos que se enfríe un poco la válvula y le colocamos el gusanillo. Esperamos que se enfríe bien, porque si lo ponemos caliente no hacemos nada. Entonces ahí ya está frío y ya lo hemos puesto. Entonces ahí vamos a colocar la manguera para cargar el gas y hacer el vacío. Primero hacemos el vacío con esta manguera y después insertamos el gas aquí así. Apretamos con la mano solamente y ya. Y la manguera roja la colocamos en la línea de alta de la bomba de vacío artesanal, aquí en el tubo más delgadito, para meterle presión de aire, para probar estanqueidad, para ver dónde tiene la fuga. Ya. Aquí ya le hemos metido 150 psi de presión positiva para probar por dónde está la fuga. Entonces hay que esperar, y ahora vamos a probar con agua de jabón en los tubos del evaporador y en los tubos del condensador. Entonces el condensador es esta parrilla, la línea de alta, y el evaporador es toda la línea de baja con el tubo de retorno. Entonces vamos a hacer eso. Aquí ya estamos haciendo el vacío con la bomba artesanal. Entonces vamos a esperar unos 20-25 minutos o 20, está bien, para que saque todo el aire que se encuentra en el sistema. Entonces vamos a esperar. Bueno, aquí ya hemos hecho una precarga para prender la unidad. Hemos conectado el R600 en la manguera roja. Entonces ahora vamos a encender la unidad para que comience a trabajar y echarle la cantidad de gas necesario. Bueno, aquí ya hemos encendido la unidad de la nevera y ya le estamos echando el gas. Entonces vamos, cerramos, esperamos se vaya vacío y abrimos nuevamente. Ahí cerramos
y abrimos. Hasta completar la carga. Eso tiene una medida ahí de la carga. Sí, claro. Para eso es con el reloj. El reloj mide la carga justa que debemos echarle, porque no podemos echarle ni más ni menos. Es como la llanta de la moto. Exactamente. La llanta de la moto lleva 40 libras. Cualquier llanta, y esto es lo mismo. Puede ser nevera grande o pequeña, siempre lleva 8 PSI cuando es 134 y este gas trabaja en vacío, por lo tanto siempre tiene que trabajar en vacío, así sea la nevera más grande o la más chiquita. Volvemos a abrir. Ya te comiste el video. Estuvo buena tu comparación. Bueno, aquí debemos esperar un tiempo de media o una hora para que las presiones se nivelen en el nivel que deben estar, o sea, 160, 70 PSI en la línea de alta y aquí en la línea de baja debe estar bajo cero, o sea, en vacío.